Siya ba dito nangyari? Nagpipinangalutan usa naman grabe ang pagpinis nga. So maringasa. So nasyak Inday. So siring ni Inday ngay siyempre nababarakay yan niya mga manliligaw. So, kin-challenge niya itong duwa. Yan, so kin-challenge niya. Sige, so ganini. Ikaw, bunihon, within our pag diri ka nga ni mangalot, tatagaan ko ikaw chance. So tapos muhugon naman pag sige, pag diri ka nga ni pumising ako no, may chance kaliwat within an hour. So time limited galaw dugya. So challenge accepted naman nira. So an siya ito nag-start ang time. So habang nagtitikan an oras, di talaga niya mapigil na kay. Pero anong makatul talaga ito? Yan. Tapos ang muhugon naman, nagtututuro na niya. Yan, so nagtuturo na niya, sipon. So waray na hiya actually, ilob. So nasa ring man niya, nag-istorya na lahiya. Maaram ka ba inday ko nung kami ko nung may lahi kamihin mga action star. Yan. So, akon ko no lolo, nagbida during 80s han mga action movies. Kadadati ko no pumusil. So, nagparatrat pa yan ini. Praise God, nakapis nga iya. Actually, nagulat ang bunihon. Magkita niya, istorya lahat niya. Daya, kami may lahi kami nga. Akon lolo nung nag-concert sa Anita Coliseum. Check. Kadadati ko na gumitara. So, kaskas ko na didi. Yan, so waray actually ra. Ilob. So, to make the long story short, waray gad maging karoya gayara ni Inday. Waray man umilob. Pero, isipin ni mo no, pag talaga diri mo na mapigilan no, sa butang gagawa ka talaga paraan no. Just like what David happened here. Kasi, crazy to think nung David, a great warrior, the Spirit of God was, and he was considered also a man of faith, pero didi, he acted as a madman out of fear. Imagine ito. Then, lately actually, December, bago laylot ini nga incident nga nangyari sa office. Sa office kasi may dakamad to nga mga estudyante engineering, may daman teacher nga to. And since at that time, enrollment, so kailangan nirahan grade. So, nagpaka-nihirahan teacher nga kung ano ang ira mo pa himuon. Kasi mga engineering talaga ito nababaraka in terms han grade. So nasa ring man ang teacher nga to, kay harani man laya, sige kuno, kanta kuno ka mo. Ito sigurado ito nga duwa ka sa dyan, di rin hira nanganganta. Pero kumanta, namasko hira ito nga panahon. And for the first time, binati ako ang kanta nga Love, Joy, and Hope. Nasa ring man. Actually, nagtitinawa ako dito kay paprehogan laawon mga singtonado. Tapos at the same time, nagra-rap ito hira. Nakasarin ako, iba talaga nahihimot kahadlok. Di ba? Di rin lahira mag-fail kaya ako nababatian bagat may plus points pag kumanta. Isipin mo, out and fear nga, mabagsak ka, makanta ka, biskan singtonado ka. Di rin familiar na ako nitong Love, Joy, and Hope. As in first time ko ito binati ito nga panahon. I tell you, actually, pag diri mo nga ni maholdan usang butang, you do such things nga diri mo may imagine. And fear actually, didi, ang nangyari kan David, fear kasi nag-overtake ka iya.
Diba? Nag-overtake actually ang fear hiya. And when fear overtakes you, an imo sight, nagiging short-sighted ka. Tapos nagnanaro pa hiya. Ito nga diri ka makakitahin halawig dara nga nahadlok ka. Grabe yan imo kahadlok. So, fear can lead you to cheat because of failing grade. Fear can lead you to choose worst partner because napabausak ka, bakit diri ka na makakuhahin maupay. Diba? Fear can lead you to negligence of yourself para lang ma-please ang imong mga mahal sa buhay. Damon fear nga may ada kita. And because ito nga fear, labi na kung mag-overtake ito haaton niya, diri nakatamay baro pagtapod niya dakan Lord. An aton pag kita diri nagiging maupay, nagiging blurry. Nakaka-decide kitahin, diri maupay. And it's a wrong decision kung akon imo pabakayan niya kung madto inihi David Hagath at the same time he acted as a madman. Kasi in nga situation, it only signifies nga an military army han Israelites, it's divided. Kasi an ira great warrior, di Hagath, madman na. So ibig sabihin, military speaking, may problema an mga Israelites. Di ba? So sugad ditoan nangyari in terms of war, pag war nga nimo istoryahan, there's always strategy, planning, may mga pan-scout naman ito nga nangyayari, di ba? Ang ginhimo nira Caleb before, nan-scout ana before actually nakipaglaban. And knowing actually nga an era great warrior is mentally retarded hini nga situation, an siya investing nga kundiin ma-attack kami in ng mga Philistines. They actually march against mga Israelites. In mga Philistine these times, diri na nira kaupo ni David. So, anong nangyari? The Philistines won against the Israelites. And this was actually the time nga kung dito namatay Saul and dito liwat namatay Jonathan, yung best friend ni David. And a lot military army in Israel namatay. Grabe ito ang kalungkot ni David. Kasi waray actually, despite ang ginhimo ni Saul nga pagpatihan priest, still ginrespect lagi hapon ni David. And diri gusto ni David yung may mangyari nga malain kan Jonathan niya, iya best friend. And not just only that, di ba kanina, an mga priest niya gimpatay. An army of Israelites ginsugo ni Saul nga patayon ang mga priest. Waray ito hira sumugot. So hino nagpatayhan mga priest? It was Doeg the Edomites. It's not actually an Israelites. An siya ang nagpatayhan priest. So waray may sumugot. But this time ang nangyari, they actually fall in the hands ng mga Philistines. Dirilay Saul, damay pati Jonathan, pati niya mga anak, and at the same time, an armyhan mga Israelites. See actually what fear can cause you, di ba? Nagkaadahin strategic nga idea an mga Philistines knowing nga an ira greatest warrior waray nga tuha ira. Imagine that, no? Imagine that. And before I end, no, the story actually of David, diri again set para aton niya maging role model kay Gapi. So that's one thing nga karoy ko emphasize, no. But ang life ni David, it's a lesson for us. Lesson hiya. Diri hiya role model dito Kapi. So David actually done bad things and worst things pa nga ni, mga terrible things. Damo ang mga maglain niya ginhimo ni David. That's the reality. But in the process, he was able to return to God. Ang siya importante liwat. And that is why, if there's a life nga kailangan mo i-look up, there's only one, and that is Jesus. So yan, natatagaan ko yan, emphasize no nga, if there is one person niya kailangan mo i-look up, nga Bible character, that is Jesus. There is no other name given under heaven maliban hanyaran ni Jesus. He is the truth, the way, and the life. So remember that. So diri David or any Bible character, no? So Jesus is the perfect example of living perfectly, spirit over flesh, faith over doubt, and truth over fear. So ganun mag-live si Jesus. Diri sugad dito nga
gawi. So kay ano gin introduce ko kay David. Actually, David is one of the best character sa Bible. He is actually known sa Bible. Even kita kilala natin hiya. Biskan di rin iba nagbabasa ng Bible. Kasi pabatian ini ha mga homily, di ba? Mga kung ano ng mga sermon. And in the New Testament kung babasahon nimo, mababati mo talaga ngadto nga ginrespect ni Rahi David. So, but I tell you, behind those great success ni David, there's still an imperfect man. Still diriya perfect. Di ba? Nowadays kasi ang aton problema, we have a lot of people nga ginlulook up. Damo na nga ginlulook up nga mga tao. Pag ginlulook up kita nga social media personality, di ba? Ginsusubaybayan natin, may ginlulook up kita nga mga singer, writer, or an artist. Mga suga dito naton, mga ginlulook up right now. And ginlulook up naton hiya kasi madali i-look up hira. Compared to Jesus, that's the reality. Kaya naglulook up kita itong mga suga dito. Di ba? And that is why if you're in question right now kung hino ba talaga niya maglulook up, it's still David, or kung hino man itong social media personality nga mag-look up, or Jesus. I tell you, it's Jesus nga mo kailangan i-look up. So, David, he may be a perfect example han pagiging tao, pero diri yan perfect example han pagiging usa nga Kristiyano. Siguro ha pagiging tao. David actually represents the rest of us. That's the reality. Ang life ni David represent the rest of us nga kundi in ups and down in life. Diba? We're in some seasons in aton life, just like David,